Sound effect di portofolio? Serius? Welcome to hari keempat update portofolio. Hari ini aku nambahin sound effect di setiap tema, plus animasi icon yang keluar ketika diklik. Tema yellow pakai sound dan icon elektrik, tema Ramadan pakai sound dan icon moon. Sedangkan untuk tema Valentine pakai sound dan icon love. Oh, dan satu lagi, aku juga nambahin tombol on off buat sound effect-nya. Buat yang nggak mau suara, tinggal matiin. Jadi, begini hasilnya. Menurut kalian, fitur kayak gini cocok nggak di portofolio? Atau terlalu berlebihan? Komen di bawah. Dan follow buat ikutin progres selanjutnya. See you soon.